Вай элчано дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Бухари чохь деанчу хьадисехь: «إياكم والجلوس على الطرقات». Ларлолаш, нах дӀасалелчий ара а девлла хийшина Ӏарх ларлолаш. Цара элира тӀаккха, асхьабаша элира тӀаккха: «ХӀай АллахӀан элча, тхо ара ца девлча ма ца довла, иштта хьахо дезаш, дийца дезаш цхьацца пайде хӀума а ма хуьлу тхан», аьлла. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإذا أبيتم إلا المجالس فأعطوا الطريق حقها». Шу ара ца довлуш Ӏаш дацахь, шу арадовла дезаш хилахь, оцу шен некъан хьакъ дӀалолаш аьлла. Цара элира тӀаккха: «وما حق الطريق, хӀун хьакъ ду те и?» аьлла. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «غض البصر», АллахӀ реза воцуш, цо хьарам дина долчу хӀумане ца хьажар, бӀаьрг охьаберзабар, «وكف الأذى», хьайгара цхьанне кепара нахана зе ца далийтар, «ورد السلام», салам делча, и салам юхадерзадар, «وأمر بالمعروف ونهي عن المنكر», диканиг де алар а, вониг ма де алар а. Нагахь санна хӀара хӀумаш вай лардийр далахь, вайн мегаш ду шуна арахь хийшина Ӏа а, арахь латта а, вай нагахь санна хӀара хӀумаш лардийр долуш дацахь а, вайн мегаш дац шуна, вайн хьарам ду шуна арахь латтар. АллахӀ Дала массо а дикачу хӀуманна тӀехь совдохийла вай.